Tāpiri atu ki ngā whakahē i whakatakotoria atu ai i te rā nei e pā ana ki te Pire Takutai Moana, tērā tētahi tono i whiua tonutia atu ki mua i te aroaro o te Rōpū Tōrangapū Māori, arā, kia whakahokia atu e rātou ngā taonga i tākohatia atu ai e ngā kaumātua o te Kaipara me Tāmaki Makaurau ki a rātou hei whakanui i te tau tuatahi o te Rōpū Torangapū Māori i roto i te Whare Pāremata. He taonga hei whakanui i te mana o te Pāti Māori ki roto i ngā mahi tōrangapū. Nō te tau 2006 ka kawea tēnei matau ki te aroaro o te whare miere, e kitea ai hoki te taumaha o te kaupapa takutai moana I ara ake ai te Pāti Māori. Kahore pea he taonga a tu atu i to tatou moana ne? Tenei pire e keto i to tatou mana. Engari e rima tau ki mua, kua whati te taura i here ai te iwi o Te Tai Tokerau ki te Pāti Māori. Ae, whati marika me he, me he ngaru. A, ko tere te waka. Ahakoa he taonga i hoaturia i runga i te aroha, he taonga ka pirangi anō. Engari hei tā Ropata ehara rātou i te Iniana. He mea tuku mai rā anō tēnei tū āhuatanga, ā, ko noho tērā ki, ki a tāua te Māori. He mea tuku ki te kore te tangata e tiaki i te mea i tūkuna, ā, māmā noa iho, tīkina atu. Whakahokia. Kua whakaae atu te Pāti Māori ki te tono a Rōpata mā kia whakahokia te matau ki roto i ō rātou ringaringa. Engari kai hea te taunga whakamutunga mōna? Te tikanga ka whakahokia ki te wahapū o Kaipara hei tohu mana moana, mana whenua, i te mea he take nui kei roto i a mātou te panga haere i wērā o ngā mihini mahi hiko i tō tātou moana Wahapū anō hoki o Kaipara. Nā, e kaha whakahē ana mātou ko ngā hapū o te Kaipara. Ko te tikanga he wā poto noa ka haere atu te rōpū ki te tiki tā rātou taonga. Irina Smith, Te Karere.